Matahari terbit, kisah sebenar Yusuf, anak yang dipilih oleh Tuhan. Di tanah Kanaan, tinggallah seorang bapa bernama Yakub, atau Israel, yang mempunyai 12 orang anak lelaki. Antara semua itu, Yusuf, anak kepada Rahel, adalah yang paling disayanginya. Yakub kasih betul sama Yusuf sampai dia jahitkan satu baju beraneka warna, tanda kasih istimewa. Tapi dari situ jugalah mula timbul cemburu di hati abang-abangnya. Bulan sabit mimpi Yusuf yang menjadi rahasia Tuhan. Suatu malam, Tuhan kasih mimpi kepada Yusuf. Dia mimpi berkas gandum abang-abangnya tunduk kepada berkas gandumnya sendiri. Dia ceritakan mimpi itu kepada mereka, tapi abang-abangnya makin marah. Kau mau jadi raja atas kami kah? Lepas itu, Yusuf mimpi lagi, matahari, bulan, dan 11 bintang sujud kepadanya. Yakub pun hairan, apakah saya dan ibumu dan abang-abangmu akan sujud kepadamu? Tapi di dalam hatinya, Yakub menyimpan kata itu, sebab dia tahu ada sesuatu yang besar di balik mimpi Yusuf. Patah hati kecemburuan yang membawa pengkhianatan. Beberapa hari kemudian, Yakub suruh Yusuf mencari abang-abangnya yang sedang menjaga ternakan di padang Dothan. Bila mereka nampak Yusuf datang dari jauh, mereka merancang mau bunuh dia. Tapi Ruben, abang sulung, berkata, "Jangan bunuh dia, buang saja dalam perigi." Mereka tanggalkan baju indah Yusuf, buang dia ke perigi kering, dan waktu mereka makan, datanglah rombongan pedagang Ismail yang mau ke Mesir. Yehuda berkata, "Apa gunanya kita bunuh dia? Jual saja dia kepada orang Ismail." Jadi, Yusuf dijual dengan 20 keping perak, dan abang-abangnya celup baju Yusuf dengan darah kambing, lalu tunjuk kepada Yakub, yang menangis teruk sebab dia pikir Yusuf sudah mati dimakan binatang buas. Bangunan klasik 2 Yusuf di rumah Potifar. Di Mesir, Yusuf dijual kepada Potifar, seorang pegawai tinggi Firaun. Walaupun jadi hamba, Tuhan menyertai Yusuf dan menjadikan semua kerja tangannya berhasil. Potifar nampak itu, dan melantik Yusuf sebagai pengurus seluruh rumahnya. Tapi istri Potifar tergoda dengan Yusuf. Dia coba memujuk Yusuf, tapi Yusuf tidak mau berdosa terhadap Tuhan. Akhirnya dia menuduh Yusuf coba menggoda dia, lalu Yusuf dimasukkan ke dalam penjara. Gembok Tuhan bersama di dalam penjara. Walaupun dalam penjara, Tuhan masih bersama Yusuf. Penjaga penjara suka Yusuf sebab dia jujur dan bijak. Suatu hari, 2 orang pegawai Firaun, juru minuman dan juru roti, juga dipenjarakan. Kedua-duanya mimpi pelik, dan Yusuf menafsirkan mimpi mereka dengan tepat. Juru minuman akan dibebaskan dan kembali ke istana. Juru roti akan dihukum mati. 3 hari kemudian, semua terjadi seperti tafsiran Yusuf. Tapi juru minuman lupa akan Yusuf sehinggalah 2 tahun kemudian. Mahkota Yusuf di hadapan Firaun. 2 tahun berlalu, Firaun bermimpi, 7 lembu gemuk dimakan oleh 7 lembu kurus, dan 7 bulir gandum yang subur dimakan oleh 7 yang kering. Tiada siapa boleh tafsir. Barulah juru minuman teringat Yusuf di penjara. Yusuf dibawa ke istana, dan dia berkata, "Tafsir bukan dari aku, tapi Tuhan yang memberi jawaban." Dia menjelaskan mimpi itu bermaksud 7 tahun kelimpahan akan datang, diikuti oleh 7 tahun kelaparan yang teruk. Firaun kagum dan berkata, "Tiada orang seperti engkau yang penuh dengan roh Allah." Lalu Firaun melantik Yusuf menjadi penguasa kedua tertinggi di Mesir, hanya di bawah dirinya. Yusuf berumur 30 tahun waktu itu. Dia kumpulkan gandum semasa-masa kelimpahan dan menyimpannya dengan bijak. Telinga beras masa kelaparan dan pertemuan semula. Apabila 7 tahun kelaparan datang, seluruh negeri menderita, termasuk Kanaan, tempat Yakub tinggal. Yakub hantar abang-abang Yusuf ke Mesir untuk beli gandum. Mereka datang dan sujud kepada Yusuf, tanpa tahu bahawa itu ialah adik mereka yang dulu dijual. Yusuf kenal mereka, tapi dia mengujinya dahulu untuk melihat sama ada mereka sudah berubah. Dia suruh mereka bawa Benjamin, adik kandung Yusuf, datang ke Mesir. Selepas beberapa ujian dan air mata, Yusuf tidak tahan lagi. Dia menangis dan berkata, "Akulah Yusuf, saudaramu yang kamu jual ke Mesir. Jangan takut dan jangan bersedih, sebab Tuhan mengutus aku ke sini dahulu untuk menyelamatkan banyak nyawa." Hati hitam padu pengampunan dan pemulihan. Yusuf memeluk abang-abangnya dan mengampuni mereka semua. Dia berkata,
Kamu memang berniat jahat terhadap aku, tetapi Allah telah mereka-rekakan itu untuk kebaikan. Kejadian 50:20. Kemudian Yusuf menjemput seluruh keluarganya, termasuk Yakub, pindah ke Mesir. Mereka tinggal di tanah Gosen, dan Yusuf menjaga mereka dengan kasih hingga akhir hayatnya. Kilauan pesan rohani dari kisah Yusuf. 1. Jangan putus asa bila diuji. Kadang Tuhan kasih jalan susah untuk bawa kita ke tempat yang lebih tinggi. 2. Ampuni orang yang sakiti kita. Seperti Yusuf, pengampunan membuka pintu berkat. 3. Tetap setia dan jujur. Walau di rumah, penjara, atau istana, Yusuf tidak pernah tinggalkan Tuhan. 4. Tuhan ubah kejahatan jadi kebaikan. Apa yang manusia rancang untuk menjatuhkanmu, Tuhan boleh guna untuk mengangkatmu. Halaman. Namun, sejak kecil, Elia, anak keempat, sering bermimpi aneh. Dalam mimpinya, dia melihat dirinya berdiri di hadapan 7 anak kecil, dan dia memeluk mereka satu persatu sambil berkata, "Aku mengasihi kamu seperti seorang ayah mengasihi anak-anaknya." Dia tidak paham maksud mimpi itu, tetapi setiap kali dia bangun, dia berasa damai, seolah-olah Roh Kudus berbicara kepadanya. Awan 2 rahasia terbuka. Ketika mereka semua sudah dewasa, suatu hari Pastor Lukas datang berkunjung. Dia membawa sebuah Alkitab lama yang tersimpan di gereja sejak berpuluh tahun lalu. Di halaman dalamnya tertulis nama Elia, sama seperti nama anak keempat keluarga itu. Pastor Lukas berkata perlahan, "Dahulu, ada seorang hamba Tuhan bernama Elia dari Bukit Harapan. Dia sangat dikasihi Tuhan. Dia menjaga anak-anak yatim dan mengajar mereka tentang kasih Yesus. Setelah dia meninggal dunia, dia berdoa agar Tuhan mengizinkan jiwanya lahir semula di tengah anak-anak yang dia kasihi, agar dia dapat menjaga mereka sekali lagi." 7 bersaudara itu terdiam. Ruth memandang ke arah Lia dan berkata perlahan, "Kalau begitu, Abang Lia ialah dia?" Lia tidak menjawab. Dia hanya menunduk, air mata mengalir perlahan di pipinya. Di hatinya, dia tahu, dia pernah menjadi bapa rohani kepada mereka semua dalam kehidupan yang lalu. Pusing kasih yang tidak berakhir. Sejak hari itu, mereka tidak lagi melihat Elia hanya sebagai abang keempat, tetapi juga sebagai penuntun rohani mereka. Elia selalu mengingatkan mereka. Kasih Tuhan tidak mengenal waktu atau kelahiran. Apa yang pernah dimulakan dalam kasih, akan terus hidup dalam Kristus. Setiap kali mereka menghadapi kesusahan, Elia akan mengumpulkan mereka, berdoa, dan mengingatkan. Kita semua bersaudara bukan hanya oleh darah, tetapi oleh kasih Yesus. Matahari terbit di atas gunung akhir cerita. Beberapa tahun kemudian, ketika Elia jatuh sakit, dia berkata kepada mereka dengan senyuman, "Jika aku pergi nanti, jangan bersedih. Aku akan menunggu kamu di rumah Bapa, seperti seorang ayah menunggu anak-anaknya pulang." Mereka berdoa bersama, menyanyikan lagu Bapa Kami di Surga, dan pada subuh hari itu, Elia pergi dengan tenang, dengan senyum di wajahnya. Namun kasihnya tidak hilang. Setiap kali mereka berkumpul, mereka akan berkata, "Abang Elia masih bersama kita, sebab kasih dalam Kristus tidak pernah mati." Hati berkilau ajaran dari cerita ini. Kasih seorang ayah, abang, atau saudara, bila bersumber dari kasih Kristus, akan kekal selama-lamanya, walaupun melampaui kehidupan ini. Hati berkilau. Bintang bersinar, hai semua penonton dan pendengar yang manis, semoga hari kamu penuh berkat dan senyuman. Terima kasih karena singgah, kehadiran kamu semua menjadikan tempat ini lebih indah dan bermakna. Pelangi, selamat datang, keluarga hebat. Kamu bukan sekadar penonton, kamu adalah sebahagian daripada perjalanan ini. Duduk santai, nikmati suasana, dan biarlah hati kamu tersentuh dengan kebaikan hari ini. Pusing, buat semua yang sedang menonton dan mendengar, kamu luar biasa. Jangan lupa senyum, sebab senyuman kamu boleh ubah suasana seluruh dunia.